Ighana Sunday school lo wingkeko. Züno to Sunday school conference lo. Chave chana cho, au gini chana cho. Anhemgha kupu gari. Ahakri kutu shuna shan. Arhushinti. Hinna chegani shan. Cheve chapana ngwe. Bye bye. Ajaghi timiqo chana cho. Bye. Bye bye. Bye bye. YouTube wala bye bye. Anhemgha kupu chegani shiva. Bye. Ni Vilhonogami Church. Video hipau ithukulu kümtsü khila kümaghi shilupeni.